Povedi ti ove ljude par besed, pa onda ćemo se opet pogovoriti malo. Ma nima jako čak evo, žal mi je, što moram privati ključ, a što je bilo, pa kakvi smo, kad tako šovli sam imao, mogao sam prošiti kako god me voja, Deločan me voja, evo, kako pravi gradonačelnik. Jedino, evo, moram pohvaliti moju zamjenicu, da, a što me toliko ljudi obsjedali, čuj, ja bi iskorila ovo, ja bi iskorila ono, biš mi dala ono, moram se, ma ja govorim, morate se. I nažalost, šta je bilo dugo, prišlo je blizu i dragi vi omputa, evo, moram ga predati, pa Bog. Vidjet ćeš kad otpreš. Pa će ja moram to otpirat. A ja? Čekaj. A vama ne. Niš ni nutra, ljudi moji dragi. Sesi, da ne rečem čak. A, dobro. Onda, gospodin gradonačelnik, ja vas molim, to vam predajemo i za drugo leto da bude ne ovako puna. Prije svega, ne pomalo, stani, vidite kako vi pobega, sad zna kako je mane. Prvo svega, dobar dan, dragi ljudi,